аатым Попов Тимур тохсус кылааска үөрэнэбин. Оонньуубут аата тобук тардыһыыта. Оонньуу ыытааччы дьиэ ортотугар икки олоппоһу утары туруорар, икки күрэхтэһэр киһи олоппосторго уун утары олорон тобуктарын ыга кыпсыйсаллар. Бу олорон иккиэн сис тутталлар, иккис киһи туох баар күүһүнэн тобуктарын икки аҥыы араара сатыыр, өскөтүн кини утарылаһааччытын тобуктарын икки ардынан Киһи сутуруга батар буолбут буоллаҕына кыайыылааҕынан тахсар, оонньууну ыытааччы биир кыайыыны киниэхэ биэрэр уонна аны тобуктарын уларыта тутан күрэхтэһиилэригэр соруйар. Ол аата иккис киһи кыпчыйыахтаах бастакы киһи кыайдаҕына оонньуу ыытааччы харылара бииринэн ордук кыайар диэри салгыы күрэхтэһиннэрэр. Бу оонньуу тэҥ уҥуохтаах оҕолор улахан дьон оонньуулара ордук сатаныылаах. Оонньуубутун саҕалыахха. Аата бэгэччэктэһии Икки киһи остуолга уун-утары олороллор, остуол үрдүгэр ууран, харыларын бэйэ-бэйэлэрин сыһыары холбуу туталлар, тоҥолохторун остуолтан араарбакка ытыстарынан эрэ кэдэриччи баттаһыахтаахтар. Дьэ манна хайаларын тарбаҕа күүстээх, бэгэччэҕэ тирэхтээх Утарылаһааччытын ытыһын баттыахтаах. Бу оонньууга хаҥас илиинэн эмиэ бөтөкчэктэһиэххэ сөп. Былыр өбүгэлэрбит күүстээх киһини бөтөкчэктэһэн биллэллэрэ үһү. Чэ, оонньуубутун саҕалыах.